Hnub no kuv yuav los sab los ntawd rau koj ib sib yim ntuj neej na. I'm going to burn this and I'm going to send you to the sky to go see your grandma and your grandpa. You sib yim, you lie to me, okay? Kuv tus ntsuab npim no piaj no na, kuv yeej sau ntshai koj na sib yim na. Hnub no kuv yuav muab cov sab cov ntawv no hlawv tuaj rau koj kom koj tuag mus, vim tias koj siab phem dhau lawm na sib yim ntuj dag na. Koj puas paub chim kuv siab npaum li cas? Xaiv Kaub, koj ua rau kuv kub hlab tas li. Hnub no kuv tsis zoo siab, kuv yuav muab cov sab cov ntawv no hlawv tuaj rau koj, hlawv koj mus rau pog thiab yawg, kom koj tuag lawm. Lub ntuj yeej teem cia los hais tias koj niag ntsej muag sib yim ntawm koj yuav raug txim, yuav raug tuag xwb. Koj mloog zoo, kuv yuav hlawv sab los ntawd rau koj lawm. Hnub no lawm, it's a very good day. Oh, very cold. I'm going to burn this paper money for you, Sib Yim. Kuv hais rau koj, kuv yuav hlawv cov sab cov ntawv no rau koj nawb, Xaiv Kaub nawb, vim hais tias koj dab kuv thiab koj dab niag tsov tom nto pliaj ua las voos ntawd lawm mas. Kuv hais no rau koj, lub ntuj yeej teem cia los hais tias yuav tsum ua neeg zoo, tsis txhob mus dab noj dab haus, ua ib siab nawb Sib Yim nawb. Xaiv Kaub nawb, los nqa koj tej nyiaj tej txiaj coj mus noj mus haus. Hnub no mas kuv xa koj tu ntsuj tu duab mus rau niam thiab txiv, pog thiab yawg lawm nawb. Don't be mad and don't be angry to me, okay? I am zombie. I am a nice guy, but you lie to me, my life no good. Txij no mus mas koj niag ntsej muag Xaiv Kaub ua lub tswv dab peb neeg ntiaj teb na. Kuv hais rau koj na, Sib Yim ntuj neeb dag na. Ib hnub ob hnub tom ntej no, you better bring me all my money back to me. Koj xav hais tias kuv ntshai koj no los? Kuv hais no rau koj na, you can call your dragon, your thunder from the sky. I am zombie. I tsis tau ntshai dab tsi li nawb. I hais no rau koj nawb, Xaiv Kaub nawb. Go ahead, call your dragon and your thunder from Alumalek. I not scared. Koj tom Xaiv Kaub tsiaj, koj xav tias kuv tus ntsuab npim no ntshai koj los? Kuv hais rau koj paub na, koj tej zaj, koj tej xob, koj tej no, kuv yeej tsis tau ntshai qhov na. Koj puas paub hais tias kuv chim siab npaum li cas rau koj, kuv npau taws npaum li cas rau koj, koj ntsej muag Sib Yim na koj. Koj dab.